So ayan, mo pahinga ko loob sa iyo mga waray. So adi natin uli na pasig mga waray. So pasantulan. So adyak yan mga waray sa BGC sinididi nga mini park mga waray. Kapay saya di magtambay mga waray, mahangin. So kung aram niyo ini nga lugar sa Taguig, kadi sa may BGC mga waray. Kaupay nga di magtambay, di kan magwanggod di maglakat-lakat mga waray kay kahangin. Oh, abot pakit nganto dito kit masa kami mga kawaray sa jeep kay ako la dili purpose makapag-vlog kit ano. So maimod man sa naton mga viewers nga dili sa BGC mapaisay magtambay in kulop lalo na sa sini nga oras. So nakikita ninyo mga kawaray ho, damo sa mga naguyag mga kawaray, mga nagtatambay yan, mag-iring din ay aray ko. So ayan, so dito kit mga kawaray masakay sa may harani sa kuan ini nga tawag dos SM Aura mga oray. So yan, maupay di good kay maaram ka mga oray. Kita mga balay nga magtaas. So ayun no, kabay say magtambay di kan. Kabay say pang background do. May eroplano pa oh. So ayan mga oray, kabay say di talaga magkuan, maguyag. Uy, may pa kami di tamsi oh. May di kuan, yung tawag sini nga tamsi ini nga kuro-kuro ho. Mga buutan mga kawaray. Naman oh. Uy, diri sira na kuan. Makita ko sira kay maram ka nga daramo di nagtatambay. So siguro ko natatagan sira pero may pagkaon. Nandiri ko sira mga may ilap mga kawaray. So ayan oh, arani na kit sa SM Aura. Yan dito kit masa kayo. Sito. Dito. Yan ang SM Aura. So siya na sugad. So ayan. Sa mga naroyak ko madi, dili kang pagtambay. Kabay si siningadi. So ay kabaraka lovely son. May lalag ko ikaw nga di ila sa pag dinumot ila pag inawaya kay 2026 na dapat pagpag ka na. Ano? Pagpag una kay ilalalag ko ikaw nga di sin mabay sini nga di nga lagan. Ay la pag inawaya kay pagpag una kit nga duwa. 2026 na nag inaway mo pa. Ta.